nili Peter Tiso, pini nili labangso press meet tipipon, labang nili Karbi Anglong, East West lapen di Mahasau, abangku kedoan, apan isi kapacini ji, apan sinili pini pipon lo, pini tarik repo, labangso Aciklo, April 2024, Arni nili Bharatiya Janata Party, Arpupen nili Ciu lo, athe nili ka Ciu nang kok alam ke lason lo, je kedam tang 2017-18 pen nili Bharatiya Janata Party, Karbi Anglong lo pen West Karbi Anglong, lapuson si lapuan kacet hang nonason kubang ke ave hasud, nili klaim cepat duk pig lo, social media pen ceng lok, lapen pan claim cepat duk pen nilipan isi party hin pen promotion nang pipon lo, state minority morcha along nilipan hadak arpu nang pipon lo, lapen hadak arpu pen aku nilipan West Karbi Anglong district minority morcha aprobhari in charge nilipan nang pek pon lo, main in charge bons tame nilipan nang pek pen sitame nili party arona teng pen a principal pen si nili pu claim dam lo apu si tame nili meeting nili jakong kedu an ke nili lapusan si dam lo claim dam bom lo bon tame menang anar ni api nili ta nili mena ajakong kavelo amasi nili da party akam ke claim pangkriwe ason nak nak lo ke claim mun e joine lapusan si inut bahini ke the giding atum methang party senior atum pine nang ma thajima punili chonghong piglo bons tame maduta nangamatha lapuson nili chethek longle lapen non apor pinier ni nili resignation e chipinang koke lalo athe ke bang jier ni te bokhet lo non MP kilik nang kelilo masi arpuge nili dolang mo elong long ni jong si upine akachetonte pine negative dokok polotang te e amukata Peter Tisota arpu dokok takam chiklem kleke pu nilipan nang ke bokji angring nili chethek lo lai silo la so joini sinili arpu pen chathan prublo la pen hinia bangke nili kachathan akaron do ta hinia bangke si thedung ke lan lo je development ilitum Karbi Anglong East West Karbi Anglong mane in writing ke development ke mane hepik lo dopik lo bon tame practically ke ave ilitum chethek long le dak dipu ahiti hiti pi long pen litum kilometer sira ebeng ba kilometer hini jong si litum hiti pen bahari litum dam lo polotang te litum towar pen chenglok kijunalang me lahai irregularities me si tame lapen lang si tame kimime lapen towar si tame kimime lokusan si theklong kasi in writing pen yong si development alam ilitum chathandam polotang te in writing pen langdam apromana teng polotang te lake ilitum Hong Kong city ason Washington ason lapuson si Tokyo city ason si nangman po bon tame physically ke non da ilitum Karbi Anglong long ilitum chethek long le lasi isi aku nili kapachini tu kang tunga bang ke lapulo je kado kowe BJP ke claim abang pu la pen abang phi ke the giding atuman tame nili phanang chini la pen nili inut BJP long claim cepat du pik abang pu punang chini bon tame pinier ni nili chi resign dat lo la pen non ke do bom lang atum la pen aku BJP long nanga che pa ok dunji aning ke hang atum lapusan do ta hai mane stame pini nili alang litum pan stame la bangso a media na litum a media khoi pen sinili tuning ri la pen pachini po je o kenep pa prang atum yong si ok nep adlo polotang te a phige bang ok kenep tang ho ok chunep dunang pugidun ke hadake ok avelu ok ke bang chunep lablo nang litun na ko ok jon talong munde lasi nang likona ma ke do hadak do ko bang si nang lipan akimi pusinili pachini BJP non nang ke jon dunji aning ke hang atum nili si tame ne methang atangka pensi nili penangan claim cepat dublo bon tame nili pan nang litum nang theklong logai pinier ni
nili party akam claim wang lo he ma che dam sang mi tan li che ponong le me thang tang ka me thang che bor ipan loksi party pang tang nang ji pu claim lo tame jatta aproman nili che thek long le lasi nang li tum tame konama ke tu hadak do ko bang si nili jungjung pa na bang ke akemi pusi nili mat hadak lasi kebang jior ni bang ke nili jongsi arna makang hon pen rada hirjume do pulote rada sai ke klema bangke nili ingkonte rada sai bangke nili uson si klem pon bomji la pon chalo So basically जोड़े पे अपने पार्टी को उसी तरह नहीं फिर ये मतलब nili kapre ka party aphan ki dunji pu bangai non amar ke nili matha dam de athe party mata mesana party nili thekdam long le lang non bjp ben bahere ke silam और जो तुला ला ना ला दिन का बेंगलोंग तुला तो बोमलांग तो तंगे काटेरा तो पल के सुनी लगा tim kar benglong do bom pulotang te nili choroda mingtum ahok lo ake hai dr tuliram ronghang sarapan alang li kamat hapona bangke mi pik lapan alang li kamat hapona teng ke klemat teng ben jong si ati matum antap folodun polotang te ake misi loji bon tame alang li kamat hapen jong si la ati matum akaprek alang li pen aber ke do tum jong si lapuson mat hadun de polotang te akan hok ketanji ठीक है क्या ना लिखान से माना लिखो Oke bangke lalo je workers atum pan ke theke ding atum chini ne ahok pet BJP ke claim cepat duk atum pan rabre latum mat halo je lake party amuni lopot party long si do bombo lapan bangke kero eta lake nohok ta kaki kusi latum mat hakok lason si do lasi laso bangke chokche athe nang li jong si hajara claim polotang te nang li hajara nam chelong lason thot sinang li party akam claim polotang te party ke theki ding atum awar sai ke mane non contract le cho claim dun usitame bilan ke pinanji non ke nilita hoklo ake hai dr tuliram ronghang ka hon pen ekta duita a contract manga cho claim dun nong lo bon tame cho claim dun sitame abil ave angke party kam ke claim nang jia bangke continue kona pelo nilika helat pokai pamalo nilifan gari yang tu nanga thai pi pokai lasi lahai ki un esi nile pini ke resignation chipi dala से सिलाम जुला ला ना ला बीसीपी या किंते तो मौसम पिसो ada itu tentang itu lapang wana cycle pun tes ani cila ke hai umor sing tiso hai det pelotang te ko ana asai claim unji ma pu laso bangke nili bangke la bangke nili jungjung de bang rat tum pitong ma thane ta nili jungjung bangke mane inut MP a candidate pelotang te mane thek muchet nangji asa host thepik nangji a voice do nangji jeneba hadake delhi longke assembly longke mane areng ke lokalam pusi punang koko ingraji english setame fluent pik nangji lapen elitum india methang alam hindi setame ningje thek nangji setame non ke hai umor sing tiso apan alam elitum langnam lu polotang te halaso quality bang nili thek dam longle laso teng pen polotang te lake elitum karbi anglong mate elitum dak hill syria pan bangke mane pan mane ledam uji usinili thekdam long silam और जुतला नोना ला pakbel suhu ko asi la nani sakut masono itu itu silam la nili claim rapet abang pu atum do lapen abang pi atum do nili claim hona charab do atum do pik lapen kedam tang MEC election husi tame nili tame dak lumbajong aparman pen atok anu paching thurnang pu tamat ha pen nili tame party long ticket chang dun lo bon tame nili yarta ta komek lang pot hai po asi party ticket bang long le dalo amasi non ke ongdung mana BJP ke claim prang prang pana cepat do betum si tame resignation ka chipi ya fansi inghong dingda just masap so pine bilong ji mane pine kam nang PG mane posim just mana chonghong dingdang jot tame arlu pen abang ke mana resignation ka chipi ya fansi inghong ding lo kata kerja na la so jude kan kata kerja party kan kan terbang lah itu nili padap si resignation alu ka chethon namla amasi phone bang ke penangan nang le setame nili bulo nili masap so sang ala
lapen aku rada kam klemi pusi tame ihem tame ancolong nei matidi dang lihem pen bar lo pulo tang ke ihem asumar tumyong si yat tavi pute kupulo as ihem akam masap su ciklem ala lapen masap su ciklem sini li aku rada saya bang ini klem tuji